uaisei e sola e ki lmuut el mer bang me a ungil tutau. Ungil tutau el mer kid el rokui e kudersii a sus el mo er kau e President, me a dirrek el Reklai me a Ibedul, me a Ebil Reklai me a dirrek el Bilung, Chief Justice me a rokui el chad er a Olbiil er a Kelulau, tokuni a President er a Senate, Camsek Chin, me a dirrek el Speaker er a House of Delegates, Anastacio. Me a ungil tutau el mer kemiu el rokui me a rubekul Belau, me kemiu el governors, rokui el chad el sengkio me a rediak el sengkio, a daitorio er kid, President Tommy Remengesau Junior, a mla mei, me ngka kid el ngar er a studio, tia kid sel last el show er ngii, el soal mengedecheduch er kemiu er a uchei er a sengkio er a tutau er a klukuk er a 7 el klok. Me ng diak kumanget er a cheldechedechak el kmal kmeed a kedeb a taem, me ng soak el kmal di nguu el mer tiang e sola e odersii a maik el mo er a President Remengesau, me ng mo ngkang a candidate el mo er a obis er a President again, me ng kom mo remenges a ikel cheldechedechal e solang e a klukuk e kom mo terklir a uldesuiu el uasei me ng techa bo msengkio er ngii. Me a dal uaisei, ngka kid a President Remengesau. Sulang e Diaz e me a ungil tutau el mer kau, kau sel mla omtechei er kid e outkeu er a rubekul Belau me a remechesil Belau me a rebek el chad er Belau, me ak dirrek el kmal di mo obengkem e kmal osus er a rebek el chad el kirel tia el techall. Right off the bat, e Diaz, e me kdu el uasei ngak a ngar tiang el dirkak kubached, ak kmal dirk mesisiich a bedengek, e di uchul me ak uasei ng diak, dirkak kubached a tutau e kom locha liluut el meskak el omumu e dechor er a tkul a rael. Ak ulerrenges, ak uleldars er a sign er a Fight NCD. E sei kid e Diaz a soad el kora omuchel er ngii el uaseng, ua le kede bek el chad el kora chelebangel a tekoi er a sengkio, me kede campaign el mong e mei, me a rechad a kora tense a rokui el tekoi, ng di health er kid a kmal important, me a health er a beluu a kmal important. Sei a kora kuk theme er a campaigning er kemam el uasei kede campaign, e olterekokl er kid er a rechad, ng di kede dirrek el kora lsebeched el ngar er ngii a derellii el kuk promote a tekoi er a health. Me ng ke medengei sel last time a dengar tiang e kede uluuchais er a audience er kid el uaseng, why mumu, ngera me kede omumu. E a mumu a rullii a chad el mo stop e take notice. E mo ker el uasei, ngera isei e kom omumu. E sei kid e kid a kmo er ngii el uaseng, if you walk a mile, a mo er a ta el mile er a ta el sils, e ng kmal klou a rellii el ngosukau er a tia el kemedil a tekoi er a NCD. E dirrek el kad, dirrek el mlo dulii a ta er a uchul e ng mumu, le mumu, omnguu el loia er kau e ng kora di mo melemalt a rokui el tekoi. Kede kora exercise el mo merek, e ng di sel, hopefully, e ta er a klebesei e nguu sel mumu e ng kora mla mo sebechem el kuk mecherei mumu e mo er a bebil er a style. Me ng kumuchel el dulii sei kid e sola e kmal obengterir a rechad er a hospital, tirke el chad er a public health el mla mechelii tia kid el ua el kora tekoi er a promotion er a NCD Free Society. Dirrek el oeng er tirke el ngeleked el ngar er a Merikel, kuk dirrek el part er tia el movement. E olengit er kid a rechad er Belau me de take notice er a tekoi er a NCD, me a problem er a society er kid el NCD uchul, non-communicable diseases. Tia Diaz a kede orrenges a Doctor Kuartei, me a Doctor Emais, me a Doctor Yano, me a Doctor Osa, tirka el bek el toktang er a hospital. Everybody is talking about preventive lifestyle. Kede mekerang e rullii a hospital, me ng mo omekesai a urerel. Kede mekerang e remuul aika el kodall me ng mo mekesai. E a most el effective way a domuchel er a rengalek me a domuchel er a kser er kid a rechad er Belau. So I thought I'd open up the program el dulii sei kid e encourage er kid. A klukuk e Diaz e ng sengkio el sils. A kumerang el uaseng a rebek el chad a mla make up a mind er tir. El ngar er ngii te, a dirkak e ng kmal di sesei. Me ng ak kmal kora moktek er kid e kede mera er chelechang a really is to ask er a rengelel a beluu er Belau, me kid el rokui el chad er Belau, bo de bo dodak a rengud, e de ngar er a budech, e de ngar er a ungil mimokl el llemeltel a sengkio me a lechub e ng omelilt. No matter who, no matter a candidate el om support er ngii, a le ngak, Surangel Junior, Sandra Pierantozzi, me a lechub e ng Vice President Bells, I think all of us represent a bltkil a remam el kirel a beluu er a Belau. I see. All of us represent a commitment me a blak el reng er kemam el somam el mo olengeseu er a beluu er a Belau. Me ng, it's a freedom of choice el ngar er a ta me a tang er a eungel a meeting er ungil government. Me ng sei diak a ngerechelel a ta er a chad el mo meruul a mekngit el kirel a ta er a chad el merrob er sel llemalt. Me ng ak ngar tia el kmal di olterekokl er ngak, ngar tia el kmal olengit a klengeltengat el kirel a kuk rurt er ngak. E again, a kureng el uasei a klukuk e bo lsebechel a rebek el chad el mimokl a rengrir e mera el dolilt er sel ngar er a chelsel a uldesued. Aki di dul a di mesaul a kemam a kim campaign e ng ngar er ngii a chimo el mekelekolt me a lechub e ng lunch el desurb. A kumerang el uasei kemam el rokui el di mla er a treat e kuk mengemedaol e entertain er a. Di sel kulengit er ngii el tekoi a uasei a sulel a udoud a le tang el ngar er ngii a rellii, ng di sulel a reng a kmal dousbech er ngii. Le reng a sebechel el ngar er ngii, a ungil reng a lengar er ngii er a bek el taem, e ng permanent. A le klou el ngeso me ng ngar er ngii a reng, me a le kekerei el ngeso me ng ngar er ngii a reng. E a kuk sulel a udoud a le bla er ngii me a lak. Me a lechub e ng kuk belsechel, me ng ngar er ngii, e sel bo lak e ng kuk mo diak. Me ng kora unpredictable. Sebechel mei e merael, e diak el permanent. Di siungel a reng me a sulel a reng me a rengul a omesiou, a ikei kid a permanent el kulengit el uasei sei a criteria er a omelilt er a bek el taem el dolilt er a rechad el mo er a omesiou el uai. Me ng di ikei kid a kora soad el mo start er tia el program e Diaz, e a kora melebedebek el uasei ng ngar er ngii a kora ungil el kerim me a lechub e ng kerir a audience er kau. E sei a ta de ngar tia kede dilu el uasei ng mo ngar er a kmeed el doring, for el question a mle soiseb. Me ng kora sebechem e di summarize le ng di limited a temed me te bo er sei kid. Diak el sebeched el mei el rokui e President, me te ngai ikel kumes e sola e ng kora meklou a ultutelel el mesaod. Kot. Ka mei msodii sel ududel a salary er a President, er se er a almost 4 years ago, e ke dilu el uasei, sei a kot el soam el mo meruul er ngii el ongetiu a ududel a President. Di sei kid er a obong, e solang e kuldersii a ongtim el mo er a Olbiil er a Kelulau, e a last time el ngar tia kede dilu el uasei me ng oba a Olbiil er a Kelulau, e omko te dodureklii el mei, e ak sign er ngii even right now. Okay, ka mei mluut el elaborate er sei kid el uasei, se ng ua ngera teletelel, me tirke el kuk mla me tiang e melekoi el uasei, tiang a mle sebechel el nguu el loia er a budget, e ng merael, tiang a mle sebechel el nguu el loia er a se er a ngar er ngii a tia el national emergency, e ng merael. Ka mei msodii el uasei, ngera uchul me ng ngar er a Olbiil er a Kelulau, e dirkak el mei, e ngera el action a omdasu e ke mo meruul er ngii, omko kom lmuut el mo President, ke mo oba ududel a President el mei er eou, me a lechub e ng di melemolem el uaisei. Sulang e Mister Diaz, e ng ngar er ngii a mle inform er ngak er a ua tia kid el tekoi el dirrek el mla mo er a oderengesir a rechad. El uasei a lsekum a President er a Remengesau a mera el mle soal el olenganget a ududel, me a lechub a ududel, e ng rirellii el tekoi er se a ngak klisichel a Olbiil. Se er a taem er a emergency er a kemtimt. E, me a Diaz a kot e ak mlo sebechek el omes er a chad er a llach er ngak, e dirrek el mlo omes er a, mlo menguiu er sel ngar er a chelsel a constitution. E ng kmal bleketakl e Diaz, in fact, ak mle E soak el luchesii er a note er ngak me le sebechek el quote er ngii a lsekum ke mo oker er ngii. El uase, a klisichel a president el lekengei er ngii a olbiil el mo kirel a national emergency a kmal specific. Ng kirel di melutk el kirel sel natural disaster me a lechub e ng sel ureor el miltemall el ng natural disaster a uchul. Me ng a rokui el tekoi me a klisichel a president a di ngar er a budget me a siungel seikid el telemall, ng diak el sebeched el mo melai a kuk bebil er a tekoi er a chelsel. E sei kmal ngar er a language el uase such legislative powers as may be necessary to afford immediate and specific relief to those lives or property so threatened. In the case of the drought, the only legislative powers that the president could have used were those exercised for the purpose of providing relief from the drought. Melemolem el go on tia el legal opinion me a analysis el uaseng a president a diak el sebechel el mei a mui el klisichel a Olbiil er a Kelulau. Limited. O, ng di limited. Belkul a se a Olbiil er a Kelulau a diak bo lstop el oureor. Ng di melemolem el oureor, le ng kuk ngar er ngii a ureor el sebechir el mengedmokl. Rolel a tax, rolel a school, rolel a health, rolel a ikel urerir er a bek el sils. Engdi president a kuk kmal di mo oureor el kirel a tekoi er a disaster, in this case, e ng mle tekoi er a ralm. In fact, e tia el legal opinion a uase, ng diak el sebechel a president el mei a rokui el klisichel a Olbiil, le lengai e ng mo diak el sebechel a Olbiil meet, e kongei er sel extension. Oh, I see. Oh, okay. Now it's clear. Oh, me ng kirel a Olbiil di continually ng kora session, e ngar er ngii a klisichel, me ng a ta er a taem e sel kuk break a ikel 10 days e dolengit er a Olbiil. E ngar er ngii a klisichel er a uchei er a lapse a ikel 10 days, e ngar er ngii a klisichel a Olbiil el uase yes or no, le tirka dirk diak mo ungil mo after a 10 days, mo er a 10 days a lapse. Le Olbiil a dirk retain a power. Se me a clear, a re framers er a constitution e diak a dimlak el omdasu el uase a president sel bo er ngii a emergency kede di me a klisichel a Olbiil el rokui. Me te kmal, limited, me te kmal mle kerekikl el uase ng di kirel sel tekoi er a emergency me a kerrior el dilubech. So in this case, e ng tekoi er a ralm, me ng diak el sebechek el mo olab a tekoi er a salary increase, me a lechub e ng salary reduction, me a lechub ak mesaod a ududir a rechad er a government, me a lechub ak mo mesaod a minimum wage, le ng diak a klisichek el meruul aikei. Ng diak el related to. Ng diak el related el mo er a tekoi er a ralm. I see. Me ng, I hope e tia clear, e bebil er a taem e ng meduch aika kid el tekoi me ng mo er a rengrir a rechad. I see. Ng di ng klou a ultutelel a debo er a moktek er a constitution me a llach. I see. Me ng dimlak a llach el sebechek el kutmeklii el di ngak el onganget a ududek. Di se melemolem e Mister Diaz el kumerang el uase a lsekum a Olbiil a kutmeklii el llach, ak sain er ngii a klukuk. I see. Me a lechub a bo, ak bo er a, bo dengeltengat me de mo er a Olbiil, obis er a president, e ak dirrek el mo introduce er ngii el kot el llach el bo kintroduce er ngii. Ta er a ikel kot el llach el bo kintroduce el lmuut. El a tia el president a lead on to the legislation that you proposed, e? Mla er a talk show er a ta er tirka el candidate. Ngera me ng di, ngera me ke ngiltiterir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mo part er tiang? Le constitution a limit a ududir el mo er a 50,000, and that's the max they can. Ngera me ng dimlak di kuk mo tebedii sel uchul ng klou, te uase a uchul ng klou er a Olbiil er a Kelulau, a re senators me a re delegates a ngar er a chelsel se kid el proposal er kau el meldurklii el mo. Ng sebechem el dirullii el kuk kmal di kau me a re ministers er kau instead of siseb er a rechad er a ngodech el ngukl, se kid er chelechang a question. Well, tia kora mo hit er sel point el blechoel dolekoi er ngii, Mister Diaz, el uase a tekoi er a leadership, a leadership a diak di el chimo el chad. A leadership a kede mo betok el chad, e merekong e olengii a chelungel, e mengedmokl er a ureor. a debo dungil e ng kid el chad el betok el chad a mo ungil, me a blo demekngit e ng kid el betok el chad a uchul e kede mlo mekngit. Ng diak a kuk di dulu a se a president a mo er a daob e a rechad er a Olbiil a diak. Kid el rokui. O, kid el rokui a mo er a daob. Me a lsekum ng ngerachel e debo de, di ngar er ngii a fairness er a urebetelel. Sel telkib el obdingel a sangater er a president. E ng di kuk telkib el kekerei el mo er a Olbiil. E ng di at least el de show er a rebeluu el uase kede united as leaders el concern el kirel a ongengetel a ududed el tang el mo kuk ngar er ngii a bo lengesuir a rechad er a program me a rechad er a beluu. Okay. El a tia ta er a mo teletelel tia el debate me a campaign sel domes er ngii. I see. Le ta sel klengtil a ureor, me a eudel a ureor e ng president. President. E ngak a bai uase, me de dulu uase a solution a kid el rokui a mo dmak e kudmeklii. Diak el kirel di president, president a mekngit e president a rullii. Kirel a Olbiil er a Kelulau el kuk remuul a ikel ngerechelel, e nguu el msa president, e kede mo dmak e ng sebechel mekedmokl a ureor. Audit report. Okay. Aki mle discuss er ngii er a ki ngar tiang e sola e, bo tirke el bebil er a candidates, president, e ngak a kmal kora mle dwell in er sei kid el audit report el uasei, I think I made a statement el mo uasei, le ktirengesii er a kuk tir a bebil er a candidates el uasei, audit report sel loruul er ngii a Deloitte and Touche only focus on US funding, me a lechub e ng ikel udoud el ua ia udoud er a compact. A Merikel er chelechang a di meruul, ng di diak, aike kid ng di diak bo lsiseb el mo mesaod a tekoi er a stimulus le ng diak a ngerechelir er ngii. Ka me msodii sei. Again, Mister Diaz, I think in all fairness, e ng kired el mo ungil el meketeklii a urerel me a ngerechelel a audit report. Me ng diak el mera el tekoi sel audit, mdul uase tia el audit report a kmal di mo mes a ikel ududir a rechad er a Merikel e merekong. Le audit report a omes a ike kid el udoud er a compact, e omes a ikel local revenue el ududed el kuk oeak a tax el me soiseb. E dirrek el ngar er ngii a section er ngii el omes a ike kid el program er a grants, me a ua stimulus er a grants. In fact, e ng ak mlo omes er ngii, me ng ngar er a page 81 er a audit report. E sola a di mo ngodech er a ikel stimulus er a Taiwan, ng sebeched el uase ng di start e merael a audit er ngii. Ng ngar er ngii a oversight er a process er a government er a Taiwan. Me ng ngodech er a, ng ua le kora tokubets a case er ngii, le ng kede meluches el mo request, e te review, e kede me design, e bid, e submit aika el rokui el mo er a Taiwan er a bek el taem. Me ng ngar er ngii a requirements er a quarterly report el mo er a Taiwan, e tir a check aike kid el. E sel lsekum te kongei el uase, oi, aika tia el report a ungil, e ng sei kid e ng ngar er ngii a drawdown er a reimbursement, me a lechub e meskid a udoud el base er aika kid el documents el bla lomes. Me ng ua loruul er a urerel a audit er a bek el taem. Ng diak longil el mo er a ulebengelel a rak e, me a lechub e longil tela el rak e bo lsiseb el uase aika el udoud el kibeskemiu er a last year ng mlo er ker. Ng tiang a di every 3 months e te omes a documents er a design, me a documents er a bidding, me a progress report er a construction, me a tela el udoud a kuk lebeskid er chelechang, e all of these are constantly monitored by the government of Taiwan. E a President, if I remember right, e solang e a government er a Belau a pay the cost, e reimburse from Taiwan after the project is done. Se ng dirk uaisei? Ng dirk uaisei, oumesingd er aike a uaisei. Me kede actually kede bai locha ududed, e merekong e tir a kuk review aike kid el spending er kid er a phase er a ureor, e merekong e kuk meskid a reimbursement. Ta er a dirrek el tekoi er a beluu a uaisei. A discretion er kau a sebechel change aika el funding from one project to another. Ng di provided e kau ke melai er a turk er tir e te kongei e mo sebechem el divert aike el udoud el kuk mle kirel el mo er tiang el mo er a. Uaisei, ng dirrek el ngar er ngii a reprogramming authority er kid, lak el uid e ng ngar er a 15%, 15, 20% er a ikel el mlo er a ngar er a project a lsekum ng, let's say, ng mlo kora soal mo ngesonges, e ke ask a reprogramming er a ngerang, ngklel kuk mo er a tang. Ng di ng ngerechelel a Taiwan el dirrek el mo part er a decision making. Okay. Di sei kid e Mister Diaz a bai soad el meketeklii el uasei me tia el audit report el longetmokl er ngii a Merikel a dirrek el omes a ikal el stimulus, ng mo omes a ikal progress report me a quarterly report. Me ng ngar er ngii er a section er tia el audit er a government er a Merikel a dirrek el omes a ikang. And then more important thing, a government er a Taiwan a kmal closely monitor a ikal on a quarterly basis. A uchul me ak mla dulii el uasei ng bai ungil chisel Belau er a ulemuchel er a Nakamura el mer kid e mo er a Toribiong e luut el mer kid el dirkak a chimo el mekngit el babier el ngar er a government er a Taiwan el mei el kora kirel a misapplication me a lechub e ng dibus el udoud el kirel a. President, sel ng ta fund er a campaign er kau, sel domes e ng kora kmal klou el udoud a remurt er a sel campaign er kau, ng ta fund er, ng ngar er ngii a ududem el fund er tia el rokui el campaign, kora klou el tekoi er a beluu, ka me msodii sei. A kot e Mister Diaz, ng diak el klou el udoud a. I think kemam a kmal grassroots a budget er kemam, ng diak el sebecham el remuul a ikel rokui el somam el meruul. Ng di blechoel el melekoi er ngii er a grassroots supporters er ngak el uasei a klisichel a campaign er kemam a diak bo lultuil er a klisichel a udoud. I see. Mo ultuil er a klisichel a rengrir a rechad. E sei kid el klisichel a reng me a klaumerang er a rechad a uchul a ki mo overcome a klisichel a udoud. Le ngak a dirk merang e Mister Diaz el uasei a rechad er Belau a kmal mla mo meduch. Diak el ua ngera mong el di mo ungil el eua el rak e remuul a barbecue. I see. E me a raemelir a rechad e ng ungiang. Te kmal mesa. E a rechad a kmal mla mo kemanget a osengir. E medengei el uasei aika part er a campaign strategy me a tactics. Me ng you don't win support by spending a lot of money. I see. You win support by reaching out a issue er kau el mo er a rechad, e a rechad a identify themselves el mo er a ikel issue el kau. But especially you win support el ngar er a rengrir a rechad el mer kau. No, di uaisei el fundraising el meruul er ngii a president, te uaisei er a se kmal klou el udoud a bla le donate a rechad er Belau, tirke el supporters er kau, el mo er se kid el fundraising el mla er ngii er a tia el I Love Palau restaurant. Se uaisei, e? Uaisei. Okay. Ka, a next question e President, a mla sei government employee. Klou el tekoi er a beluu a se ng edei el telael. O, edei, ngka a mla di oba sel helicopter el di olsebek er tir el mo er aika el, me ng ngar er a edei el telael me a derengel. Ka me msodii el uase ng kmal tela, ng daitai, e ng tela a rechad er a government. A kot el uchul e Mister Diaz e ng diak el edei el telael a ildisel a edei el telael el hire a kuk betok er a rechad el already te oureor er a government. I see. A lak el uid e a ochur er a ildisir a rechad er a government er chelecha el taem a bekord ngar er a ta el telael me a etiu el dart, 1,900 a total ildisir a rechad er a national government. E a state government a mengedecheduch er a ngar er a elolem el dart el chad. Me ng sei a siasing er a employment er a national me a state government. Me ng tia el uaseng temel a sengkio me ng mla hire a 3,000 el chad a diak el mera el tekoi. E diak el sebechel el tekoi e Diaz le ng om hire a 3,000 e ke mo odii a budget er kau. Ke mo ngii a deficit er kau le a udoud er a government er chelechang a diak el sebechel el afford el hire a 3,000 el chad. Me ng ak bai kora di omeklatk er kid el uasei a uchul me ng ungil a deruchellel a government er chelechang er a tekoi er a udoud me a tekoi er a audit. Kid el kerekikl el blechoel di stay within our budget. E mengoit a udoud el oltirakl a llach. E bai blechoel kora mo ngar er ngii a special medechel. Me ng aikeikid a sel bo lemerek a audit e te blechoel el metik el uasei a kabelment a dimlak lengelakl er a iosang er tir el lebilsterir a rechad er a Olbiil er a Kelulau er a chelsel a Budget Act. Me ng kot el ungil chisel a kabelment er a beluu er a Belau, a tia kid el mla lochotii a audit report el uasei ng diak a deficit er tir er a kabelment er a Belau, e bai ngar er ngii a surplus el 12 million. Me ng tiang e dias again a Guam a diak el sebechel el mengitakl er a surplus. Saipan me ng diak longitakl er a surplus. Me a betok el kabelment er a beluulechad a diak longitakl er a surplus. Even me a tia el kbed el sechelid el beluu er a Merikel, me ng diak longitakl er a surplus. Le ng trillions a deficit er a beluu er a Merikel. Di te omeob a udoud me a uchul me ng a udoud a melemolem el mei er a chipengem er a bek el buil. Mesisiich a beluu er a Merikel. But we as a small country a dirrek el kora ungil a rengud el uaseng a Belau a sebechel el remuul a ungil llechul, mesisiich el llechul, mo uchul a rechad a kerekikl, e dirrek el ngar er ngii a rengar er a chelsel a kabelment, me a ikrel a kabelment, dirrek el sebeched el dmak el oureor e kudmeklii a ungil el balanced budget. Me a credit e dias a mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el tir a rullii a ungil budget, me ng diak el bo el ngesonges a revenue el support er ngii. A credit a dirrek el mo er a state government, me a rubekul Belau, me a rebek el chad el kid a chedecheduch a ikel priorities er kid e mengetmokl a oeak a iosang. Okay, President, what makes you different than the rest of candidate? Ngera kuk rulau el mo, el uase ke ngodech er tirka el bebil er a remurt el mo er a obis er a president? Tia el ak answer er ngii, Mister Diaz, e kede mengesimer er tia el program. Le ko kora mla mo, ko kora mla mo ask er a question, el mla, ne kirek el mo kora mo mesumech e dulii, el uase, dulii. Me diak, me diak, diak. Okay. Ng ungil me ke mla ker er ngii, Mister Diaz, again, a kot e ng soak el duel er a uase kemam a bai di osisiu. Betok a kim mecheter er ngii. Betok a losisiu a uldesuam, ng osisiu a rengmam el kirel a omesiou el buai. A rebek el chad a kmal di ngar er ngii a duch er tir, me a klekeikeng er tir, a ikel field er tir, el mo sebechir el take a leadership role. Me ng ak locha di er a last time, e Diaz el uase, tirka kid el osisiu el chad a kim dilak e mengetmokl aika el ungil llach me a ungil policy el kirel a beluu er a Belau. Me ng ulekum ng dimlak el bo rurt, me ulekum ng diak el rurt, e te locha kmal support er ngak, te locha obengkek el ngar er a rally, e uase de lmuut el nguu a temel e ua rak. We sat down and we worked together and E ng di ng kuk lemeltir a rechad el mo remurt, me a uchul me te mlo ngklir e all of a sudden, e ng aki kora ua kim ngar er a boxing ring el ketik el mong e mei. Well, oumesingd er a omelik a ngar tir el mei er ngak me ng diak el. Like number one. E? Number two el mo er a number four. A melik le kong, le tir el kingall a sorir el omerokil. Well, me ak uaseng three against one, ngak a, kede di chimo incumbent e three opponents, me ng. Ng di sel kora olengit er ngii a question er kau, se ngera me ke, a lsekum ng kuk di ta er tirkang a sebechir el mong e ng diak kuk, me sel rullid el mo ngodech, e Mister Diaz, a ngak a di oumera el uaseng, kmal oumera el uasei, sel renguk er a omesiou a kmal mesisiich, el dirk mesisiich. Sel renguk el kirel a public service a kmal mesisiich, e sei a dekuk reng er kid el soad el oureor el obengterir a rebetok el chad, e kede mengudel er kid, e mo omudech er kid, e mo uchul e ng ngar er ngii a mekedmokl. Mla medung er a rebetok el mechesil a Belau, me a rubekul a Belau, el point a uaseng ng diak a di chimo el chad el sebechel el orrurt er a beluu er a Belau. A beluu er a Belau a uchul me ng mo merael, ngii el ngar er ngii a a inclusive leadership. Kede mo dmak a rubekul Belau, kede dmak a rechad er a Olbiil er a Kelulau, dmak a obis er a president, dmak a governors, me a rechad er a beluu. E merekong kede orrenges, and then e ng sebechel a beluu el mo omechudel, e mo ngar er ngii a ngera el meruul. Le ngar er ngii a uldik er a beluu me a lechub el lak a dolsiseb er a rebek el chad e ng blechoel di ngar er ngii a ngelsengesel a uldasu, me a lechub e ng ngelsengesel a ureor, me a lechub e ng mo uchul e ng diak lorael a chelungel a diak lorael. Ng di sei a kuk duch er kid, sei a kuk ngar er a rengud el mesisiich el reng el uasei kede, as leader, e ng kede semeriar el oureor el obengterir a rechad, e inclusive a government el dongetmokl er ngii. I see. Sebechem el iaksok er kemam a rechad er Belau el uasei omko ki lmuut el ngoikau el mo er tia el deruchall, e sel bo lemerek a ikel 4 years, a ralm a mla mo er ngii, a sewer a mla mekedmokl, a dengki a mla mo diak el mekemad. Omko ke iaksok er kemam el uasei kudmokl aika el kldei. Omluut el mengilt. Ng sebechem el kudmokl aika er a uchei er a bo lemerek aika el next el 4 years? Never say a guarantee in the tekoi er a politics, le ng diak modengelii a klukuk er kau, Diaz. But I am committed el mo, aikid a bebil er a ikel program er kid, klou a ultutelel el program el ua el kora teleu e kede mla muchel. Me ng mesisiich a rengud el soad el mes el kuk mekedmokl. E a chelebengelel a beluu er a Belau a diak el bo lak, me kuk bo lsebechir a rebeches el chad el mei el mo mengedmokl a beches el tekoi. Di le aikid el bla bas a kede omes a ureor el omechelang. E klou a ultutelel, me ng ngar er a urungulek me a ongtik a uase bo dedak e dekedmokl a aikid. President, ak medengei el uase ng dirk betok a soam el melekoi el mo er a buai me melemolem, me sola e ng ngar er ngii a mo last el question er ngak el ke ask er ngii. E sola e ng tirke el chad el di ngar er a dengua el sorir el mengedecheduch er kau, me ka me kuk nguu a ulaol e merekong e mesaod a ikel ngar er a note er kau el soam el mo mesaod er chelecha el tutau. Ng diak, a ngar er a note er ngak e me Mister Diaz, basically, le soak el touch a tekoi er aika kid el issue el bla mo ker me ak mla meketakl. E a mera er ngii e mle soak el ousbech er tia kid el ua el kora ulebongel el techall, el diak kusaod a komakai el kora kmal ngera el tekoi, le kumdasu el uase a rebek el chad a mla, basically te mla kudmokl a rengrir. I see. Basically te mla make up a mind er tir el kirel a klukuk. Me ng sel klou a ultutelel again el di bo kulekoi er ngii a uase, bo lebudech tia el sengkio er kid el rokui el bek el chad. E bo lemimokl a rengrir a rebek el chad el make a choice er tir. E ng di ngak a kuk oberaod el ongtik el mer kid a Mister Diaz a uase tia last er ngak. Kmal soak el ousbech er tia kid el last el techall el mo oureor el obengterir a rebek el chad e dekedmokl a ikel mo er a ikel sebeched a ikel kuk chelebengelel a beluu er a Belau. Di ngak a medengei el uase a bo deberek el president a dengar 4 years from now, ng diak el belkul a uase a Belau a mla mo bab el buades. That's impossible. I see. Le beluulechad a diak a chad el sebechel di omades er ngii el uase ngak a bo kpresident a kudmokl a aika kid me aika kid me aika kid, a lebo ng di kudmokl a cherrengelel Belau el di mo diak. Di ta el bab el buades a mera el sebeched el mesaod a 100% el peace and prosperity me a Me ng diak el bo lak a chelebengelel a beluulechad, sei a kulekoi er ngii. Ng di ng kmal betok a sebeched el kuk remuul sel temed el ngar er a deruchall. Me sei kid a blechoel dolengit er ngii el uase, bo dedak e dekedmokl. Sei. Ngak a Diaz a soak el oker er kau el uase ke medengelii a belkul a last name er ngak. Remengesau. Ng kora rhyme with Rongesau. Ng kora ses. Ng kora kmal medengei a tekoi er a Belau, sel tilai kid a, Rongesau. O, tilai a belkul a last name er ngak. Me ng ngar er a tekoi el remenges. E kau sel dulii el uase ng Rongesau, Remenges, Remengesau. O, e. So, ngak a oumera el uasei a kot el klou a ultutelel el part er a leadership a sebechem el orrenges. Me ng ngak a orrenges. Orrenges. O, e ak orrenges a last name er ngak. Ak Rongesau a last name. A le ngar er ngii a mechas er tia el beluu el orrenges. Sei kid e diak a kora dirrek el kmal soak el mo close er tia el iker kid el uasei. I can listen, and I'm willing to listen. Okay. Ak di dulii tia kid el kmal di last, President, er a bedengsimer er tia el last hour er kau. It's normal to feel and think that way, el uasei, a lsekum ke nguu tia el 4 years, 4 more years, e kele kora, ki kora bek el kmo se kele kora mo mechesang el build your legacy instead of taking care of us. Don't feel bad that aki ngar er ngii a rebebil er kemam el feel that way, el uasei, ki kora bekikl. Sei a concern er kemam, ki kora bekikl el uasei, kede beskau tia el 4 more years, e kele bo mechesang el meruul a chisem me a lechub e build your legacy, e kemam a mochoit. Kam kora di kmo se sel kirel isei kid me bo el klou a rengmam e ki bo msengkio er a klukuk. Saul e Mister Diaz, ak kora di answer tia el algorithm el ngoikid el mo er sel end er a second term er kid el president. Ia, kilo kede mlo meterkakl er sei kid el second term er kid e ulebongel el term el lebeskid a rechad er a kot. E ng dimlak el sebeched el come back. Dimlak el sebeched el lmuut el mei er a ongedei. Me ng ngak a kuk ta er a rechad e Diaz el oumera er a tekoi er a Belau el uasei sel dechad, e kede kmal mo kerekikl e ng diak lungil a demad a rechad el mei el olubed er a debelled. Se ke mla rongesii el belkul a tekoi. Omechad e ng diak lungil a rechad sel omad, diak lungil sel omad e a rechad el mei el olubed er a debellem. Le aika el debelled a rechad a siukang er kid a rechad er a Belau a kot el mengull a debull. Uchul me ng tua sel debo er a olekull e ng diak bo mdechor a debellir a rechad. Me ng the only way a chad a mo melubed er a debellem, a lsekum ng locha kmal mle mekngit a kser kau, mle mekngit el chad er a klengar er kau, me kau tia el mla mad el mla mo ochab e ngar er a delakl, e a rechad a di mei el mesa sel tombstone er kau e mo melsbai er ngii. Belkul a tekoi el ungil osisechekill el mo er a rebek el ngalek me a rebek el chad. El uasei, let's try to do what we can, sel dechad, me a demad, e a rechad el respect er a debelled. Lak bo el, even though ke mla merael, mla mo diak, ng di rechad a dirk mengull er sel. Me ng tia el kerim a bai di smisichii sel rengud er a irechar me chelechang el uasei, a legacy er kid a diak el legacy er a Tommy. A legacy er kid a legacy er a ikel kid a mlo dmak kid me a rechad e kudmokl. Le, there's really nothing in a name except what you do with that name. Me ng aika kid el bai sebeched el mo dmak e mo dmokl el kirir a rechad er a Belau, aika kid a mo klou a ultutelel. Me ng ngak a kuk committed e Diaz el uasei ng rengul a kabelment er kid el diak el soad a kabelment el uasei kabelment er kemiu, me a lechub e ng kabelment er ngak. Ngak a oumera er a kabelment er kid. Kede, kid a mo dmak, e mo er a ikel bek el sebeched el mengedmokl a ureor. Me aika el bek, aika el medechel el eua el rak a diak el change. Kede a kulengit me bo dedak. A kulengit me domes a ikel chelbengelel a beluu er a Belau. E dodak a rengud, dodak a duch er kid, dodak a klisiched, e dongedmokl. El diak di el kired, kirir a rengeleked, me a telecherol el dirk merael mei. Sei kid a kmal kulengit er ngii, el kirel tia el trust er kau el mo meskak er a klukuk. A kulengit er kau Diaz bo msengkio er ngak. Hale, kirir tia kid mla lead me to a next question. Okay. Kid a mle 7 year te president el dak because a kulumerang er kau. Ngera sebechem el dulii el mer ngak el uasei, me sebechek el lmuut el mo melemolem el oumera er kau for the next 4 years? Te dilak el 7 years, I did everything with you. Aike el rokui el tekoi er a politics, mo omerael me a ngerang, kmal mle enjoy er ngii. E kede mlo kebii, because ng tekoi er a politics me a lmuut el bebil. Me ngerang e sebechek el lmuut el mo oumera er kau? Sebechem el rullii a tekoi er a kau tia el olengit er a sengkio er ngak. Sebechek el sengkio er kau er a klukuk er a tutau. Ng di, what can you say to me, el rulak el lmuut el mo mesisiich el oumera er kau, el mo mesisiich er sel mle deleuill er kid er a Ngeramo. A meringel ker e Diaz, di kuk uase el chelecha el taem e a kumes er kau a ngar er a tebtel a apple tree. Me a kuk uase mo er a mera el eungel a matakui e dak e sei kid e ka mo, le ka, you've always been a grassroot. Sel kumes er a uchelem. Yes. E kau me ngak a mle grassroots. I see. E dirk grassroots, no. Dirk, ke mla mo telkib el ngar er a tebtel a matakui, ng di rengum a sebechel el omousai a ius er kau e metengel, e kede mo dmak e betok a deruul el kirir a rengar er a eungel a matakui. Ngak a tia el ngar er a studio er kau, evidence er a uase we can work together. E soak sel rengum el uase, alta ng diak mo endorse er ngak, alta kede mlo kebii a politics er kid. Di at the end of the day, kede di el chad er Belau, betik a rengud er Belau, me ng sebechem el meskak a fair treatment er a media, me a techall el kuk ber tiang e address a audience er kau me a rechad er Belau. Yeah, I appreciate that. Oh, e sei kid a, that's all we ask. Me ng, I can work with you er a betok el program el after a sengkio, e ng ruoll el kirir a rechad er Belau. You can be a part of a good thing, er tia el omeroled el improve er a klengar er a rebek el chad. Tia ongtik el eko er kau. Omko mengilt mo president. Me ke mo er ngii a inauguration er kau. Diak se meskak a techall el bo lsebechek el rullii a kuk mo film er sel inauguration er kau, a lsekum ke mo meruul er ngii. Ng kora di er a quality er a service, e di ia se a kumes er kau, ng kora kmal ungil a quality er a studio er kau. At least a comments er a rechad a uase kmal ungil a production er kau. Anyway, tirka kmal kekerei el ongit. Kekerei el ongit le inauguration me a kloklir a rechad er Belau, e ke chad er Belau, me ke soad a participate. I love to hear that. President, I have nothing really to say. You're professional. Ke mera el meduch er ngii el tekoi. Sel tekoi me a last time er a dengar tia me dula se ngak a diak a ngodech el kmeduch er ngii. Ak di meduch er a tekoi er a omeshow. E mera el mla ochotii er aika el meketeket el taem el ngar er a chelsel tia el kabelment er kid. Becherei ak mo mechiuaiu er a kebesengei el retire er ngii er a uldesuek. E sola e mo odersii sel sengkio er ngak el base er aika kid el mer ngak er a tutau, ak kmal appreciate everything you have said to me. Me ak kmal sel kot el soak el mo medengelii a president a uasei, ngak a ulemdasu el uasei ng diak komei. Le tia kid a uchul. Ke diak komei le ng ngar er ngii a se er a bo dekebii e sola e ng ua a mlo diak dekausisbech er a delongeled. E ng di se er a leme tekingem. E kmal ngar er ngii a three, four el ngar er a committee er kau el uasei aki mla advise er a President Remengesau not to come to your station. Me se er a omko er ngak a se kemei, kot el mlo ungil a renguk. Le ak mlo medengei el uasei ng diak omomart er ngii, e meduch el separate a issues er a mind er kau. Me ak kmal otengau, kmal appreciate er kau el mer tiang me ke mengedecheduch er a rechad er Belau. Me ngak me ak uaisei. Ak tia el show er kau, ak dilu el uasei ng kmal di ngar er ngak el eko er kau, e le ng soak el mo fair, mla da dengki, me mlo diak a sebeched el rullii sel complete el 1 hour show, me ak mle offer er ngii el eko er kau. E after aike el obdingel el tekoi el kulekoi er aike el tirke el uleakuchei er kau el mei, e ke kmal gentleman enough to come here, e smile, e address aike el rokui el questions el kbeskau er chelecha el tutau. Me ak kmal appreciate er ngii, e sola ak beskau a line me bo mdung aike el soam el kmung, e tia last hour er kau, e bo dongesimer a program er kid, President. Kmal mesaul e Mister Diaz, e ak dirrek el kmal appreciate tia el techall me a ilecha el comments er kau. Me dongesimer e di kluut el kmal nguu tia el techall e kungit er a rechad er Belau el kirel a ungil sengkio, budech el sengkio er a klukuk, me a llemeltel a ta me a ta er kid. Sola e Diaz e ak dirrek el kmal olengit er kid el ua ikel longtik er a last time, a se a kuk ngak el grassroot candidate er kid a diak bo mrengesakl el melekoi a kora negative el tekoi, me a lechub e ng terechedir, ng mengesberebel er a ngii di el chad. E a me ak ulengit er a supporters er ngak me de bo de uaisei. Uaisei. Kede kmal di mo ngar er a delmedem el kerreng, e olengit a ngeso er a rebek el chad el kirel a support er tir me a sengkio er tir. Me aike kid a bo kdung e Mister Diaz, e kmal mesaul, ak kmal olengit a ngeso er a rechad er a Belau, e diak di el sengkio, ak olengit a klengeltengat. E olengit a budech el kired a beluu er a Belau el rokui. Kmal mesaul er tia el techall. Thank you. Okay. Me a dal uaisei e sola sei kid a mo ulebongel er a program er kid, e sola president, e candidate el mo er a obis er a president a mla mer tiang el kmal last hour er chelecha er a uchei er a sengkio, e kid a mla kmo el dechedechal e smaod a ikel bebil er a questions el ngak a ngilai el mesa er chelecha el tutau, me ak kmal appreciate er ngii el bo lsebechel el answer a ikel rokui. E ngii a, e kumtechei er kemam el terung, e bo kulengit er a kltarreng me a klengeltengat el ngar er a Rubak el Dios el mer kid el chad er a Belau el rokui. E sola ng diak a chad el perfect, kid el rokui el di ngar er ngii a ikel weaknesses er kid. E a Tommy Remengesau is one of them. Me ng me bo ungil el omes er tir el rokui el uldimukl er ngak, e sola e bo debsterir a ungil klengeltengat me a kltarreng er a klukuk e bo desengkio el oltirakl a llechul a sengkio. Dal uaisei ngak el Alfonso Diaz el msubed er kemiu, e kom kmal mesaul. Have a nice day.